Kanchanpur North Tripura Raimoni para ni keha houhnang broi Omorong Reang hing yagnaima miya 27 June no Anandabazar hospital wo tuibi yagnaima tuibi mai yag ye thanng ha. Raimoni para ni ching yo Anandabazar phainaima lama hing se kroi, himba brang phaimo lama khe toi dei se phai ou. Toi tor ye tongmo ni baoh ye houhnang broi Omorong Reang no tuibi mai yag ye thanng ha. Akhe houhnang broi Omorong Reang apheh mangnoi le nouh wo no baha, nouh wo mangnoi bapai khe tre keha bamai ya. Ano nouh wo bamai ya ong ye tini Anandabazar hospital toi sa kcheh ha hing khe Anandabazar hospital wo tuibi ha. Anandabazar hospital wo tuibi yag ye aro wo refer khe yag ha Kanchanpur hospital wo. Mami hing khe Anandabazar hospital wo bung no bari mai yagmo ni baoh ye. Apheh mangnoi le taoh wo kaham krung no tong ou, akhe tre keha bakhouh mai ya ong ye tong ou. Bari khe emergency himba urgently brang no Kanchanpur hospital wo refer khe ha, akhe brang thing rang kho poicha kho pho no kroi, are ong mi phai di chung sasu je chuhmo nangkhruh le na screen wo nuhmo account number dei yo. Apheh bamo se ketham, aphi, akhe brang nouh wo kenoi le baha, keha khebu bamai ya Anandabazar hospital wo tui yag ha, akhe hospital wo tui yagmo pore wo ro wo bakhouh mai ya ong ye thanng ha, bakhouh mai ya ong ye brang no taoh wo refer khe tong ou, akhe brang thing rang kho poicha kroi, omo no nai ye brang joto no chubachu saing ha. Je apheh mangnoi bamo le taoh wo ni jora wo kaham krung no, himba taoh wo tre keha baya kho ni taoh wo brang bari khe uanalai ha. Mami hing khe taoh wo Anandabazar hospital wo bakhouh mai ya ni brang no taoh wo refer khe tong ou urgent khe, brang ni para Raimoni para se lama hakchalmo baoh ye brang time wo souhphai mai ya. Akhe miya wo phainaima no toi tor ye tong mi, hospital wo tui mai ya. Naiga di chini Tiprasa pal hamyamo rao takhu mkhu rao. Saoh ni zaga ong ye se bodei khe ongpai ye ma tong ou. Para, Raimoni para wo hospital kroimo ni ong baoh ye tini ro Anandabazar hospital wo tui ha, tui yag ye, ro bakhouh mai ya ye taoh wo brang no Kanchanpur hospital wo refer khe tong ou. Ma nung tini ro Anandabazar hospital CHC yo phai ye nini bsa kebsuh bami ketham bami mo abo kaugboino de? Kaugboino. Hing khe, nini bsa le ro pah hospital wo de ma tre juda wo bamo tong de? Para wo keni bam. Hing khe para wo ketham basouh mai ya de? Basouh mai ya ong thanng mi. Phaiphi ani bo osubida ong thanng mi, abo toi kto hokto onglai thanng ja mi. Akhe nini bsa le kla de broi? Kla. Kla pah? Je taoh mangnoi ni khe kla. Tre keha khe bamai ya kho ni klái de? Abo ong khe, keha le ma nang aro para wo baha hing khe bo keha khe baha khouh mai ya ni ro Anandabazar hospital ma tui bi de? Hing khe, nrao miya le ma phai ya ni klái miya bamo ong khe? Miya bamo no abo toi to jam phai ja mai ya onglai thanng mi. Toi tomo bai phai mai ya thanng mi. Hing khe nung taoh wo, ron to nang no refer khe nai hingma bo le kaugboino de? Kaugboino. Hing khe nang taoh wo nang thing yo asuh rang kho poicha kau de refer khe tnang ye, bo nini bihih nung phi ha bung no bari naima? Poicha no ka ya onglai tong jam chung pho. Poicha ka ya to khe nung chini video nai tongnai takhu mkhu rao no nung maha suh chubachu saing chumo rao de tong? Tong ou. Joto no ang le bipod ong tong jam baoh ye saijo de sari jamai no hing. No, nangkhruh jamai no. Nini mung khe? Devendra. Devendra Kumar. Reang. Reang. Nini para khe mtui yo? Raimoni. Acha, matang nang mtui para ni ro, Raimoni para ni de ro phai? Raimoni. Bsa hakchal khe nang bung no bekhe tui nini bihih no le asuh, apheh mangnoi baha, akhe bung le bodei khe ma se ma obo saha se kaya khe nang brekhe tui mkhe. Chung, akoi jesuh ong pho para le bari mai ni ya hing ye chung ja ye tui phai jam kau ha na. Akoi no nang lama bo kroi kma kroi. Lama osubida khe ong ja mi chung kha. Brekhe tui mai abo no. Je, wa bai khe je pho khachur kha, khapha khara khe no tui ma phai ja ha. Taoh wo abo apheh kla kenoi basaomo le, abo le, kraoh kaham de? Kraoh kaham no abo le. Hing khe nini bihih ni mung khe? Omorung.